Ito yung berberukam. Sipot ka dito. Berkata lukat aman dito mensahes. Kaya, awanan, tanay, messenger. Ay, okay. Dati message mo kami, nakita tayo nagapukin ni Ading Ella. Ading para kay Manmet Jay Pamulinawen. Para kadagiti pada nga puro nga Ilocano nga taga Ilocos mula Sinait ingana Tagudin. Thank you, Ading. Pada tapang Pamulinawen. Nay daman game tikwadan na get together dan na yo nagadong dada. Nga kata biro ka man tatay traditional nga kwanda ta. Datan na po dagiti nobyo kon nobya. Patasin nga kantaan dito may sa linya na dito para kina Ading Ella ken para kadikit so amin nabo nga puro kanu nga Ilocano nga manipod Taguding ingana Sinait ingana Tagudin Sinait ingana Taguding Pamulinawan puso ken diamban tuy umasasing agrayuta sa jam panunutan man tingka pagintutungan tuy agayag agrayuta sa jam isang kanyak kalipatan tanasuninay anagan uray sa dinggayan disu sa dinuman nawang riyak sabay tanagan mo kasamitan tumalagit ka hindi nga man malagit ka pusok hindi nga man. Diba? May version, live version of the song. Talaga kasi lang kabiit? Madi, 3 days aja nga kanta. So nga, ginuted ko na kano, puro kasi mo. Wow. Iti Ilocano folk songs, kung kuna dagat usually may sado, wala nga stanza dagita. Diba? One. Numalagi mo, DJ, may sanga. O kita nabiit lang ng itinilabag na naunag, di ba? Kas ko nagkanyamon kas ti sonata ti Ilocano. Kas la kumaiti da ito nga kanta kita magor kata. Kita man da may isang kanta ta idi nga. Ninanang ko. Kayay. Awan, ada pa di may isa to, agor kata ipangagta, pangiganta man dagiti manarimaan nga kang kanta nga ubing ay ang agbingding ubing kadagiti Ilocano folk song. O ditoy pangigta. Okay. Ikaw. Onaykom. Ninanang kong ay ayatanag ubaen nakidibasitak baro kunat pagsadsadagag ayat na lang amabiyagag ninanang kong ay ayatanag ubaen nakidibasitak baro kunat pagsadsadagat ayat na lang amapyagat naragsak tel daw nilalang ko naiyanak ti bulan ti mayo pinaglalang tuti kay kayo ken sabsabong adu. Okay, that's how short iti Ilocano folk song. Ngem kita umot no kasano kaunag tinilaon na. Para kiti inna tayo apo datang dapay. Yan ngem kas kanya kon awanen ti mother kon ket mayan nato pay kanyak deta nga sunod ata ni nanay ko gat na nakitibulan ti Mayo. Diba? Pinaglalang to iti sabsabong kan kay kayo kung nanangam DJ Baguio itata iti pinaglalang to ti sabsabong isungor nga dati makon nga panagbenga festival dado ti sabsabong itata DJ
Nag-message niyan ti Cathy, kung na hello, Kabsat, June and Balong. Pa-request ko natin my Valentine para kini darling ng Uncle Ronald Salvador. I-record na to daytan natahang kumukabisado dito. Sorry siya garod. My Valentine. So balay? My Valentine. On my Valentine. There were no words, no way to speak. I want the lyrics ko ta actually. And Odessa is doing that one. Yeah. Pwede ito tawag dito. Pailangan nga po malarimaan ti programa mi. Agpaspasin siya kayo na tikpailang nga maala data. Kaya i-text yun latan po. Nanyaman ti kayong ipadanon kada kami. Okay. Kaya sige ba lang bumasa ka ba kada kiti malarimaan yung online? Watching from sana parang basa ta. Yeah. Kamaliak. Ata na yata. Sorry, Canada. Para kay man jay rest your love on me agiya manakulay from Eloy Disa. Hello Kabsat ko naman ni Lilibeth Barle. Maureen Valdez, please. Kaya naman. Missionary from Marites Marquez. Wow, I love it. Para kay mother ko from Ate Ella Banadero. Sumalamin nga mayat. Apo Karuba from Auntie Sonia Castillo Santiago. Wow, I like that song, sir. Makapalagay mo, sir. From Mariluz Cabato. Sa bali nga talaga kita kadaanan nga Ilocano. Kaya mga tid kami man pa'y may isang kasting klase. Wow, very nice song. Napalo ako na miss ko nanay ko. Pa-shout out kay nanay ko Florentina Trinidad Kuya. Love you so much nanay ko from Lizelle Ancheta. Watching from Pentagon. Babi Leo Balbi. Watching from Israel from Jazel de la Cruz Sabado. Okay, mangipadana kayo pa may sabi ng kadaanan na po Ilocano folk song mo lang mo na makita dito yung dati literature Ilocano literature show. Masara kanyo dito yung klase de sonata. Ito lang nga po 97.7 Sweet Radio Santiago City nagsamit. Intang neneng jay katal talunan inta agpuros dumdumamakan adu akita ken masaramusam ibagam no anya ti magustuam unay siyak tutumuli tapno pilektu dagiti bunga ken kay sagot ko tangamin musika ti pagpaayan na kasaya ating purusek para ken ka. Intang neneng jay katal talunan inta agpuros dumdumamakan adu akita ken masaramusam ibagam no aniya ti magustuam unay siyak tutumuli tapno pilyektu dagiti bunga ken kay sagot ko tangamin musikan ti pagpaayan na kasaya atan puruset para ken ka kasaya atan puruset para ken ka.
Limitado lang apo iti amumi nga kastoy nga Ilocano folk song ta hambak nga naisusurat nga rod iti klase ti kanta agad depende kami latan kadagiti salin agad salin iti maiyaw awat apo dagiti kultura kanap kuma salin lahi kasano iba nang iba kadijay and tapi may isa nga nagustuhan ni mga folk song nga itadim lang kada kayo tapno nga puro dagitay dati double meaning nga sonsunata ti mga ganyo ipangag na pa iti may isa apo at ay agor ka kita man pa ato kata temo ka apelyado lang dayto nga may sagayam apo nga prutas dayto ay dati nga rod inggan tayo ilala payen ti abalbalay ku aluluki sentang atas kuman ana petpetanen naglusulus tupay laeng kas may buwit anay baldit itaru panti letra na nga agparang pedet pelen ti maimatangan tawan sabay di siyatya kinggapwanan ket lukas damdamagin tu dagiti padak ababbaru jakpay nga tanukunak wenno basol kun tubakan tukunak ata isut agpaiso Dia balbalay kualuluki sentan atas kumang anapet-petanen naglusulus tupay laeng kas may burit anay balit itaru pandiletra na nga agparang pedetelen di maimatangan tawan sabay di siyatya kinggapwanan ket lukas damdamagin tu dagiti padak ababbaru jakpay nga tanukunak wenno basol kun tubakan tukunak ata isut agpaiso ilala payen ti abalbalay kualuluki sentan atas kuman anapet-petanen naglusulus tupay laeng ket lukas damdamagin tu dagiti padak ababbaru jakpay nga tanukunak wenno basol kun tubakan tukunak ata isut agpaiso dagiti tangor dapo dagiti Ilocano folk song nga talaga mo nga nagsayaat may panggap apo iti may isang banag wenno iti lulukisen nga kind of fruit that nga nalpas mo lang nga naigamanan nga kunada naglusulos pa ilaeng naibatan na pa ilaeng kaslamo lang dati ayat iti may isang tao data asawam lang nga rudan agawan da pa ilaeng kasdela ti meaning na dayay ay naikasar mo timana upay lang di ba naglusulos hugot manong ka na ading pabati man kini asawak nga ni Rogelito Sabado kanya anak mi nga ni Jasem Sabado from Villasis Pangasinan. Thank you po from Jazel Sabado. Michelle Villanueva Almuete is watching. Ano pa eh? Nito yan. Awanan ti text message na naipusan. Okay. Ay, atin manong parang mo dyan, pawilan ka kan tagon ko nam. Thanks, pay. Apay awan dat lang nga sonata. Ako nagpaiso, nabayagan na yan. Nabayagan, kasi ano ko, madi nga nag-claim, di nga naudi nga nangabak, medyo sa RTR namin nga, ada nangabak, di namat inalatay premyo na.
O, di ba? English mata na eh. And, atane. Yeah. Okay, nga rod. Ititmen kanyayo abo ti maudi nga sunatami para iti second set iti programa nga napoluan adda kami manen with yours truly Manong June together with John Mark. Iti lang ako kasamitan nga radio station the entire Cagayan Valley 97.7 Sweet Radio Santiago City nagsamin. Dantulat agur tay nakaisem ang mangagek manggibos iti kina ba ako tantulat ka napudno nga ayan sumangbayan aditaig igiden ket amo kaapagpadaanan na laka-yaka ngemang namnamaklata ngada masaraka makapundo dahil nga sunata kanya ipukaw ko ipasindayag ko Yodum tingin iti raragsak ko kaano nga ta tantulat ka jak agpatengga tay babae uray balon tay babae alay tudeng kanya tantulat ka jak agpatengga tay babae urayng balon tay babae anay tudeng tay ko na nga roda, panapanahon lang ang lahat ng bagay. Amin abo nga mapaspasama kat adda iti panahon na kat nohampay nga panahon nga agasawa ka balong dyan mga kat urayam tadumting tumati panagasawa ta mabalimunto nga lipatan dati kanta nga pinalakang nga tukmam. Di ka di. Nga rin nagsubli, iti adda kami manen kalpasan, ti sumagmunong palagip.